Dobra, działa. No, to witam wszystkich serdecznie. Witam pięknie Państwa na Hitboxie. Witam pięknie, nie mniej pięknie Państwa na YouTubie. To jest gra Just Cause 3, czyli że coś w grze będzie jakaś koza. I będą 3 te kozy prawdopodobnie. No tak przynajmniej mówi tytuł. No, ja grę dostałem od sklepu Cenega i będę w nią grał. Już trochę grałem, działała słabo, ale były sterowniki i działa lepiej. Będę czasami odpowiadał na pytania czatu oraz się z nim komunikował, ale nie wrzucam czatu na ekran, bo będzie szpecił według mnie i tak będziemy grać i gra jest śmieszna, bo dużo wybucha. A to ja. To ja jestem tutaj. A to jest mój towarzysz nieodżałowany, no, Icek. Dobra, to gramy. W grze jest fabuła z tym, że... jakby to powiedzieć? Wydaje mi się, że nie ona tutaj jest, że tak powiem, najważniejszym elementem. Że są generalnie ważniejsze, czyli płynąca z tej gry nieograniczona przyjemność w robieniu ludziom ała i w ogóle różne takie, nie? Pięknie dziś wyglądam, bardzo dziękuję. Dobra. Fabuła jest taka sama jak w dwójce. O, czyli to jest jej mało. A ja bym może zrobił taki myk. Mianowicie... O, bo tam są ważne dość rzeczy na ekranie. A żeby to wszystko było pięknie, ładnie... O, dobrze jest. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Wybaczcie, że robię to na żywo, ale to nadaje takiego... no, że wy w ogóle uczestniczycie w tej pracy mojej streamerskiej, youtubowej i w ogóle, nie? O! Dobrze, dobrze. Myślę, że bardzo dobrze. Czyli jak już jest dobrze, to teraz patrzymy, co my tu mamy do zrobienia. Tak, tu jest do zrobienia dużo rzeczy. 3 billboardy, posterunki policji. Dobra, wciul. Wciul. Także tak, najpierw pomnik. Najpierw pomnik i to zrobimy tak. Tak. I tak, i tak. Nie łobaluj się. Ej, a w ogóle moje ulubione to jest to. Just kiss, dobra. O to mi nie chodziło. O tą akcję nic nie robiłem. Dobra, mam tutaj... Zrobimy to tak. No, Stalin się obalał. Stalin załatwiony. Teraz tak, billboardy i te elektryczne ciulstwa. Tutaj gdzieś jest tak zwana szczekaczka. To jest takie fajne. On normalnie jest do tych drzwi tak przywiązany. Niesamowicie, dosłownie. Ci dwaj panowie na przykład powinni się polubić. A to jest pani. Nawet lepiej. Jaka tu wyszła skomplikowana... Jaka jest ta... A tam! Rico, you've inspired us to take back. Dobra, cio. Idź posłuchaj sobie. To jest tak bekowe i tak świetne. Dobra, to się nie ma co srać tutaj. Krótko mówiąc, moi drodzy. O, ale panika! Wszyscy cali zestrachani, nie? O, tam jest billboard do zniszczenia. Idź pooglądaj. Łap! Rozwaliła. Wezwali wsparcie? Kurde. Trochę wezwali.
Ale tylko trochę. No, że cywile giną, to jest... No i dobrze. Jak widzieliście, tam są te takie gwiazdki, to generalnie... To generalnie jak ich się zabije w tym czasie, jak oni dzwonią na pały, to nie będzie tego alarmu wtedy, nie? No tak to wygląda. Dobra, tam jest i scekacka. Ja mogę robić takie rzeczy i nie tylko. Czy to się uda? Dobra, robimy to na szybko. Gra jest graficznie bardzo ładna, bardzo ładna. Naprawdę chylę czoła, jest wielka mapa. Patrzcie jaka tu jest mapa. Ja jestem na takim kąsku, tutaj. A tu jest jeszcze tyle. A ja jestem tylko tu. A tego jest tyle. Wielka jest mapa. Dobra. Target escaped. Resume normal patrol. Teraz tak, tam jest billboard, widzę. Więcej wybuchów, czyli lud chce, jak to się mówi, igrzysk i chleba. Łop! O, nie rozwaliło. LOL? Jak widzicie, metody są roztomajte. Tylko wyobraźnia nas ogranicza. Jeszcze gdzieś jest billboard. There's a limousine en route to pick up an enemy informant. Steal the limo and then proceed with the pickup. Ja to potem zrobię. Teraz chcę tutaj oczyścić posterunek. Tu coś jest, co to jest? Dezaktywuj skanery nasłuchowe, łoje! Łojerona, to jest cel misji. Szybko, szybko! Minusem jest to, że bohater tutaj nie potrafi biegać sprintem. Ale nie wszyscy mogą być idealni. Teraz jestem takim troszkę meksykańskim Spider-Manem. Jeśli to się dzieje w Meksyku. O! No dobra, to było takie średniawe. Ale poprawię się. Dobra, tu jest jeszcze jeden. I... To wszystko? Tam jest jeszcze, łoje, 200 metrów. Chyba nie zdążę. Albo zdążę. Mogę nie zdążyć. Zdążę, dobra. Dzięki tej super genialnej lince jestem w stanie zrobić wszystko. A! Pięknie, dobra. Tam była wcześniej scekacka. Po co sprint jak jest hack? No, ja uważam, że ten sprint byłby przyjemny, bo... No bo tak. Ale go nie ma. To jest nieprzyjemne. Tu jest jej scekacka. Znaczy no, boła. Boła, ale się zniszczoła. Sprint byłby bardziej kontrolowany niż linka. No właśnie, bo ta linka jest taka, wiecie, troszkę dzika, nieokiełznana. Jeszcze jest jedna i scekacka kajś. W ogóle sam coś niby jest. Czy czekam na Mafię 3? Średnio, powiem szczerze. Nigdy nie byłem wielkim fanem Mafii, ale... To nie znaczy, że nie ogram sobie. Dobra. Wszyscy na ziemię! Nikt nie zginął. Nie można, proszę pana. Nie wolno. Nie wolno. Nie wolno. This is dispatch. Did we get him? This is What's dispatch. going on? Report. Jeszcze jest jedna szczekaczka i teraz co? Dalej trzeba pójść. Czy czekam na Simsy 5? Tak średnio.
Chociaż na Simsy chyba bardziej jak na mafię. Nie no, nie no, na mafię to tak se, ale jak się okaże fajna giera, no to się ogra. W ogóle tu można w tej grze zepsuć drzewo. Patrzcie, ja wam pokażę. Tak to wygląda. Słyszę szczekaczkę. Gdzieś tam szczeka. O, a tam jest w ogóle... O, tu jest wszystko. Baza, billboard. Dobra. Byk. Billboard zerwany. Tu jest od razu i scekacka. Czy kolumnę idzie rozwalić? Nie, chyba nie. Ej, on jest podejrzany. Co wy o tym myślicie? Czy ten gościu jest podejrzany? Ja mu trochę nie wierzę. Lepiej niech powisi. Nope. Kolumna się nie... Sztywniak. Sztywny gościu. Dobra, tu gdzieś była... Jest cekacka. Już nie ma. To są z Ojcu Chrzestnym, ale o filmie czy o grze? Film jest genialny, mam wszystkie części na DVD. W grę nie grałem. To są... Jak Soshibo miał brodę, to trochę podobny. O, jaki elegancki jestem, ohoho. Tacy jak ty to na latarni powinni wisieć, ty kapusiu. Pewnie komu. Nie dokładnie to miałem na myśli, jak chodziło mi o wiszenie na latarni. Ale wiecie. Co to drążyć? Po co to drążyć? Dobra. Latarnia wisiała na nim. Dokładnie. Konwój w opałach. Ja najpierw bym sobie zrobił to tam. Tam. Ale nie tak, kolego. Dobra. Tutaj trzeba na szybkości. Tu się nie ma... Oje, nasi! Fajnie, jak zrobił. Bić czerwonych! Bić czerwonych! Wow! Czy grałem w Scarface? Nie grałem nigdy w Człowieka z blizną niestety. Kiedyś bym chciał to nadrobić sobie. Bo to grzech. Uła. Wybuchy w tej grze są tak miodne i tak piękne. Dosłownie. Mówię, ta gra propaguje takie zdrowe wartości, nie? Czerwonym śmierć. Ło. A filmu też nie widziałem niestety nigdy. Ło. Aha. Dobrze. Idzie bardzo dobrze. No nie widziałem Człowieka z blizną. Znaczy widziałem... Nigdy nie widziałem całego. Nigdy nie widziałem całego Człowieka z blizną.
Także trzeba to będzie ewidentnie... Ło! Ło, jakie to było piękne. Cudowne są te eksplozje. Wyłącz stream i obejrzyj. Obejrzę na pewno. Są jakieś wrogi, pra? Ale Kaj... Kaj sam wrogi są. Jak ja nie widzę nic. O, zrobione. To strzelanie jest tutaj arkadowe, no cała gra jest arkadowa, fes a fes, nie? No i wszystko, flaga na maszt i zrobione. Kiedy ekipa z Bonkolem chyba. Szkoda, że to nie ma multi, nie? Tu mógłby być multi, jakiś deathmatch taki, ale... No pewnie szybko umarł. Zawieszamy fana. Hurra! Nowy rok! Pam para pam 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 pam. Rajd Surpiko. Odblokowano nowe wyzwanie. Rajd kaskaderski. 2 na 4 wyzwolone miejscowości. Patrzcie. Oje, hurra! Nowy rok! 2.16. Hurra! Co ma wisieć, nie utonie. Cześć leniwiec, witam cię, witam wszystkich, co przybyli. Pozdrawiam wszystkich na YouTubie, mogą w tym momencie dać łapkę w górę, jeżeli dotrwali do tego momentu. Friends of the rebellion. I'm very pleased to report that the town of Serpico is no longer home to Di Ravello's military force. A ja bym mógł sobie zrobić chyba mody. W ogóle ja myślałem, że to będą mody do gry. A to jest takie coś, że można sobie postać ulepszać. To się dostaje za takiego expa, tak jakby. Ale mam zrzuty powstańcze i na przykład z specjalnych mam nową snajperę. Czy mogę już brać? Dobra, zobaczymy co jest w pojazdach. Jakieś czołgi. Czołgu jeszcze nie mogę. Wóz bojowy. Uzbrojona urga. Oglądanie filmów na streamie. Nie można chyba, wiecie, są prawa autorskie. Są na to licencje i... Nie wolno, wydaje mi się, czegoś takiego zrobić. To byłby grzech i poszedłbym do więzienia. Ja bym sobie jakieś autko zamówił. Tu nie mam nic, tu nic nie mogę. Jak mało tego mam poodblokowywane. To są wozy bojowe. Weźmiemy se to. Dobra. Fight on. Aha, nie dałem poproś o... O. I teraz pokażę wam, jak to fajnie wygląda. Najlepiej zatrzymać auto jakieś i rzucić go na niego. Odjechał. To padło, to jest jak w H1. On ma karabiny zamontowane. O ciubary. I no, w co to szczylo? I probably should stop. Fajne auto. Ej, ktoś mnie... Łoty. Ty giździe. To jest trochę jak w tym, jak w Snake'u, nie? Jak w Metal Gearze. A tu jest jakiś rajd. Co to za rajd? Rajd Surpiko. Zobaczymy. To jest wyścig uliczny, moi drodzy. Może być ciekawie. Zobaczymy. Poskaczymy. Wsiądź. No dobra.
Wsiadaj. Trzeba tak szybko. Łe, ja sam nie umiał jeździć. Ale to je po ulicy poważnie. No pana, to nie idzie. Trochę idzie. O! Ciepie mnie. Ale fala kipko, łoje. Ale cisna, łoje. Jak w dircie, albo jak w gridzie. O! To się nie może dobrze skończyć. Wszystko będzie dobrze. Alles unter Kontrolle. Feno. A 4 gwiazdki. To nie ma byle co. Nawet bym powiedział, całkiem dobrze. Dobra. Teraz wdupił do wody. Ej, a tu jest chyba do zrobienia od razu. Czy ja dobrze myślę? No oczywiście, że dobrze myślę. Tutaj można zrobić... Co to na tym czacie tam? Oje, dobrze, że YouTube nie widzą czata. Jak chcą takie rzeczy oglądać YouTube, to muszą na hitboxa, ale... To te słynne gołe baby bez mała. Dobra. It's annoying. Showtime. Ja sam zaraz zrobię porządek. O, będziemy Stalina obalać. Initializing search protocol. Find the target as soon as possible. Facepalm. Zaletko. W noga. O, zakolybał. I teraz patrzcie na to. Calling off search. Return to your posts. O! Next time, put up something with less mustache. No i Stalin się obalił. Stalin leg. To jest jej scekacka. Łop. Łop. It's the sound of the police. Nie no, chciałem ją tylko zrzucić, tak naprawdę to nic więcej. Co to za dupery na czacie? Łoje, Jo nie patrza, bo mi je gańba. Jo ani nie patrza na to. Mnie się robi normalnie... Nie mogę. Pierę mnie. A tu jest niedużo do zrobienia. Posteruneczek ino. Machnymy. Powinno być dość prosto. Tam je ta kula tako dupno. Ło. Ale będzie. Karamba. Adios, amigo. Wezwano jak to?
O! No, ciąg. Czekajcie, tak i tak. Kulosie! Additional troops inbound. O curwa! Target is at large. Jak to... Reestablish visual contact immediately. Understood. Providing additional manpower at your location. Beka! Cześć, Atpan. O, butle! No, wydupcyło konkretnie. Ba. To jest amunicji. Łoje! Tam coś trzeba zhakować. Włam. To był najprawdziwszy Big Boom. Wypuszczamy więźniów politycznych. Ciulej mu! On iskrzył. Ała. Swędzi mnie nos i mnie boli. Tu się za dużo dzieje. O ile tam ich jest. Pieruny. Wyżej celownik. Never had a chance. Running low on ammo. O, umieraj. Umieraj. No more bullets. Ło. O kurwa. Jo, ida stąd. Jo, stąd ida. Mnie sam nie mo. Teraz mogę wrócić ewentualnie. Nie mam amunicji. Z bazuki. Bazuki strach. Bazuka bije silnie. Tam są amunicje. Ała. Mnie boli w nosie. Ale tam ino do shotguna. Co tu jeszcze trzeba zrobić? Aha. Aha. Oni się już tu dobijają. Nico Rodriguez? Niklaus Pieron? Let's do this. Reports of violence Lol, in the area. poważnie? All units converge. No, jeszcze dopierdolcie trzecim. We've lost visual contact. All units, fan out and search. Nieźle. Czy to już jest zrobione?
Oni tu sobie walczą. Niech sobie walczą. All units, find the rebel. Pursue Mnie to nie aggressively. wadzi. Ani trochę. Ale proszę nie wzywać posiłków. Proszę mieć godność. This is dispatch, sending ground reinforcements to your position. Dobra, tam jest ten. Rzadziol. Tam jest jeszcze jeden też plakat. Znaczy... Billboard. Nawet go widzę. Target has left Cześć the Plagus, area. witaj. O! Oberwał się. O, patrzcie na to. Ej, co tam jest? Marker. A, do zrzutu. Tak, też lubię wieszać na latarniach. Łoje, a ja już widzę, co ja tu zaraz zrobię z tą tanksztelą. No co mogę zrobić, no? Nic ciekawego. Oh, that looks bad. Cool guys, don't look at the explosions. Ale to było fantastyczne. Fantastico. Wow. Tam jest szczekaczka ponoć. Who's next? Tam byli nawet wrodzy. Nie dzwoń! Units, we have reports of violence. Sending additional ground forces to your location. Nie dzwońcie na pały! Ładnie pierdolło. No brzydko powiedziane, ale tak było. Tak All było units on rzeczywiście. alert. Re-establish visual contact. Ale walnęło, o. Można kulturalnie, można. Można też na przykład powiedzieć, ależ wybuchło. Ależ dokonałeś, Niklaus, wielkiej eksplozji. Można kulturalnie? Można. Ale wam się nie Target chce. escaped. Return to your posts. Return to your boobs. Łoje, dobrze, że nie wybuchła ta tankstela. Boby boło. Skanery nasłuchowe jakieś muszę zrobić. Ale kaj one są. Ej, to jest, w sumie to jest radzionków oddali. Mogłoby być, nie? Taki radzionków albo piekary. I no... Ta woda, nie wiem co to by było. Goczałkowice? Hechło? Ciężko stwierdzić. Mistrzowsko rozdupcyłeś. Tak, szpryngu zaiste pięknie. Lecymy. Jak sokół maltański. Pararara. Jochca na dach. Mama! Jofu... O curwa! Już miał stres. Ej, wiecie kaj to może być? A tam to jest. To Joleca. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Aha. To było jakieś takie połamane.
A. Dobra. Łop. Łop, łop. It's the sound. Czy też mi rwie połączenie z serwerami? Tak. Połączenie z serwerami zdarza się bardzo często. Znaczy może częściej mi nie łączy niż zrywa. Ej, nie mogę się powstrzymać. I tyle? Będzie. Now that's an explosion. Balanced smoke plumage and excellent blaze to boom ratio. Cześć Skyman, w dobry moment wszedłeś, akurat jak go zerwało... Babica? Separa le homines de la garçons. To ja vengo preparado. Maracaido se pierre. Ej, no nie wiem, kaj są te... Nie wiem, kaj są te łone. Te ciulstwa słuchowe. There's a rebel hostage in a nearby vehicle, Rico. Go hijack the car Dobra. and get them to a safety. Weź się, babo. Te skanery najgorzej. Spektakularna eksplozja. No tak było. Zaiste taka eksplozja miała miejsce. O! Jeszcze mnie najechał małpa. Słyszę. Słyszę. I no teraz... W jaką stronę biec? Tego nie wie nikt. A, nie tam. Można tam. Tam też nie. A tam? Przepraszam, nie chciałem. O! O, coś sam tukaj. Ach. Ale to było dobre. Jak one krzyczą, ojej. O! Jest. Jest. Day 6. I Dzień exploited the szósty. drill sergeant's proclivity for alcohol. Ale to to gain nie entry to! to the officer training program. To nie jest to! When they announced my acceptance in front of the men, I humbly stated that I would not leave them for my own glory. Now, I must complete both boot camp and officer training. To nie to. Miały być... skanery nasłuchowe, ale jak ja je mam znaleźć, no? Pomóżcie mi, czaty. Jak znaleźć skanery nasłuchowe? Bo ja nie umiem. Ja się już chyba nie naumia. Kurde. To są na dachach jakby budki telefoniczne. No ale czemu tego na mapie nie widać? Nasłuchuj. W dachach wyższych bloków. No dobra. Wielkie głośniki się w oczy wlepiają. Wielkie głośniki.
Jaka muzyka w ogóle. Smutno. A, takie coś. No i pięknie, dobra. I teraz już widzę, gdzie są. Łop! No ale Rico, pałko! Can I get one of those? Dobra. Jeszcze jeden. Przyhaczyło mnie. Ale będzie dobrze, będzie dobrze. O. Dobra. Idealnie, łoje. No i co? Fana na maszt. Nie będę go dał, bo die Fane hoch. Bo to wiecie z czego to? Horst Wessel i te sprawy. To nie wolno, to brzydko. Człowiek pająk. Dobra. Jest! Jeee! Drugi Sylwester mamy, hurra! Bam, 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 bam. Regata Petra. Viva la revolution! Viva! Przytulcie się, tak wesoło jest. Płać za parkowanie. Hello, my friends. I'm very happy to report that General Di Ravello's forces have been ousted from the Jak dzionek? No, beautiful całkiem town of spoko. Babica. Let us all keep fighting. Kaj to grają? Ej. Ej, stereo. Nie wolno takiego czegoś na czat dawać! Kto to tam wrzucił? Nie wolno! I'll never have to hear that damn loudspeaker again. How are you? Oh, sorry, I can't. Jakiego nie mieli instrumentów. Aha, no ale coś zdupione. Co wyście ogupli? Nie wolno na czat dawać takie rzeczy. Jezu. Normalnie wam dać palec, to jak to wy całą rękę ukurwicie. Do przedramienia. Tak, do łokcia. It all just seems so surreal. Jezus, jakie napalone stuleje. Masakra. Ida popływać, bo żech się wkurwiał. Just Cause. Fajnie się pływa. Szkoda, że nic nie ma pod wodą. No nie idzie go pokazać z góry, bo on nurkuje wtedy. Nie, gra już mi nie zacina. Ściągnąłem sterowniki i już nie zacina. Rico, I know you used to race cars, but what about boats, huh? Mario says you're good. Give this race a shot. Show Medici what you got. Zobaczymy, co to za regata. Prawdopodobnie będziemy płynąć łódką. Jak to na regacie. Fajno.
Pływanie łódką mi się dobrze kojarzy, bo z GTA. Ale źle, bo się trudno kierowało zawsze bardzo. Będzie skok. Grafika jest na ultra. Wszystko jest na ultra. Cisna na pełnej. Cisnymy jeszcze 2. Jest! Pięknie wyszło. Niklaus przoduje. Aha, dobra. Cześć człowiek z lasu, dobrej nocy. Udało się ładnie. Turbo skok łodzi. Przeczytałem turbo tusk łodzi. O, dostałem osiągnięcie. No dobra. Mam nowego moda. W co sobie go damy? Skill naciskiem sposobem pojedynczego. A to mogę do wszystkiego, czy to inno? Aha, to się inno odblokowało tu albo tu. Turbo doładowanie. To będzie fajne. Dobra. Bieremy. I to też. To będzie dobre. To będzie dobre. Dobra, co my teraz możemy robić? Tutaj mamy porobione. Moglibyśmy coś cokolwiek. To Shiro, po prostu nie wolno dawać gołych bab, bo to jest zabronione regulaminem. Jak będzie się wrzucało jakieś gołe baby, to zbanują kanał Hitboxa i się skończą live'y i tyle będzie. Także jak chcesz wrzucać gołe baby, to niestety zostaniesz zbanowany permanentnie. Bo ja se nie dam wydupczyć live'a za to, że ty musisz se gołą babę w JPG-u wrzucić. Stulejo. Dobra, na ląd. Cześć Simon, witaj. Bo opłyniemy se to na obkoło. Jak to się godo. Woda jest cudowna, powiem wam. Przepiękna. Taką lubię najbardziej. I no ta kamera teraz w sumie zaznacza licznik. Cycki można. Nie można! Wszystkie baby wrzucane wcześniej były ubrane. Miały cyckonosze i batki i w ogóle. Żadnych cycków nie było. Także nie wolno takich. Ekstremalna mielizna. Cześć Max, witam cię. Maksymalny Max Browar. Tam jest broń. Dobrze. Need more ammo. Ramo. Or maybe a parachute ride. Dobra, wezmę sobie This looks shotguna. deadly. Go.
Co tam jest? Dostawa skrzyń. Dobra, bierzemy śmigłowca. Albo jak kto woli helikopter. To się rozdupiło. Ciap. Bella. Dobra, wejdę normalnie. Fajny taki helikopterek. No leć no, o. Wszystko tu jest moje. Ja to wszystko zdobyłem. Ta mapa jest ogromna. A nie, szały snajpera to ja nie umiem. These aid supplies are ready to deliver, but we have no one to drive them to the drop point. Are you up to the task, Rico? Hey, Rico! Here he comes! To było fajne. King of the rebels. Co ja mam z tym zrobić? Gdzie ja tu mam dostarczyć? Watch your step. Co ja mam? To tak to mam robić? To lepiej zdetonować w bezpiecznej odległości. Odprowadzić. No i kaj to niby zrobić? Ja tego nie... A chyba, że tym helikopterem. Ojej. O curwa mać. Looking good. No dobra. To dobrze, że była woda. O, wylazłem. Tu jest fajna rakietnica, moja, prywatna. Znaczy, dzierżawie. Co ja tu mogę zrobić? Czy ja tu mam jakieś misje do zrobienia? Czy ja tylko mam zajmować sobie te rzeczy? W ogóle co oznacza ten byk? Czy ten byk to jest misja? To jest misja chyba, nie? To jest 6,57 km. Ile jak można się domyślić, trochę daleko. Cześć Chris, witam. Wróciłeś z imprezy, jutro masz kolosa. Ciężka sprawa. Tyle powiem. A!
Ten byk to misja. Jedziemy zrobić misję. This is the real general. W ogóle tu jest ciekawie, bo tu się helikopterem lata na shifcie. I obraca się całą kamerę razem z helikopterem. Ale za to łatwiej się leci do przodu, ale generalnie moje wrażenia są mieszane. Ale lecimy. Coś zaczęło ścinać. Czasem jeszcze dalej zetnie, jak widać. Ale nie jestem jedynym, który ma takie problemy. Na szczęście. Wiadomo, jak więcej ludzi ma takie problemy, to problem już nie jest taki zły. Ale wolno. Jak pieron. Lacos. Okropna reakcja. Fajna nazwa. Łokropiczna reakcja. To jest elektrociepłownia? Nie. To jest nowa fabryka wełny. Wełny. Jakiej wełny? Nie. Wełny jakiejś tam, na bobku. Co mi się przyjemnie gra, w to czy w GTA? To są wbrew pozorom całkiem inne gry. Tutaj jest więcej zabawy. Tu jest więcej fanu. A tu więcej wybucha i w ogóle. Jest większa mapa, mi się wydaje. Także to na propsie. GTA ma bardziej dopracowaną grafikę w detale i jest bardziej realistyczna. Trochę. Jeżeli GTA może być realistyczne. W ogóle. Cześć Hucimek, witam. Witam, witam. Bujamy się. Sirocco Nord. Dobra. Pod względem jazdy latania, w GTA fajniej. A, bo z dupia, jak już mam tego... Shocking. Ej. No fajnie. Cześć Nupel. Piece of cake. This is dispatch. Come in. Why is no one responding? Jak duża jest mapa? Ogromna. Mapa jest taka. Taka i jeszcze tu i... Naprawdę bardzo, bardzo duża. Wydaje mi się, że większa jak w GTA. Dobra, co to będziemy tu robić? Zobaczmy. Zadyma wymkła się spod kontroli. Wszystko wina Goroli. Oli, żartowałem. Ale byś se takie pomaszkeciło. Years in the making. Our inability to protect Malaya was easily predicted. It will be a trifle to recapture, but... the loss of Vis Electra. That is a failure that must not go unpunished. Right.
Rico Rodriguez has returned, born of Lol. the same fire that gave rise to my reign. Soon, the world will know the extent of my power. He Power. offers an opportunity for demonstration. Perhaps some motivation. A little provocation. The town of Costa del Porto. Barnett! And when he comes to protect the insignificant, kill his friend. Every action must and will incur a terrible reaction. And then the embers of the revolution will crumble to ash as they always have throughout history. Use the tanks. No. Daj bajsa, Stalin. Stalin, Bolin, Dolin, Bolin. Costa del Porto uzdupiają. Szkoda, że nie ma normalnych czołgów na gąsienicach i no takie pseudotransportery. Oje. Oje. Jak ja mam działać? Did this. You shoot your guns, you play at war, and they burn our homes. Don't listen to him. We have to do this. Got no choice. But I won't forget. The tanks are mine. You go into town, Mario. We'll serve them Ale- up on a plate. Co ja mam z nimi zrobić niby? Na lasso chycić? To jest jakiś bullshit. Bullshit. Rico, take out those tanks. I'm heading into town. Mam z czego? Miravello will pay for this. Ło, naloty są. A, to lelo, ja mam doświadczenie w tym. No wystarczy zrobić coś takiego. Wleź na czołg. Chwila pościelać. Ej, what? Open sesame. Mogę przejąć. Thanks. O, jedź. Ciule, Jezus. Jam session do rana, tam królował blues. Rico, those tanks, you have to take them out. Kajty, o Jezu, to się zaś się zaczyna ciąć. Kajte tanki są. Ja nie widzę. Aha, dalej, dobra. A bo ja jestem w jednym, ale to ja go sobie najpierw użyję. O, Stalin. LAV, dokładnie. Jedynie jest jakoś tam wysoko fes. Storbił murek. Sorry. A nie, murka nie idzie łostorbić. Ale eksplozje masakra. Takie dobre. Tak dobre. Nazot. Enjoy your metal tool. No i jeszcze inotyn. Dobra. Wszystko. Rico, I'm in trouble. Over. We're pinned down Co by ich broni? Miravello's forces. We need your help.
Nie granat! Mi się klawisze... Ojej, to jest da puta. Kraczą! Wiertowo. Wat? Dupca konwencja, oni też strzelają. Where are the others? They killed them all! The bastardos! We need to get you out. Bastardos. I called to the rebels to come help out, but there are too many of the rebel soldiers. I don't think anyone made it. But there are too many. I co ja mam teraz zrobić? Otwórz bramę. Survivor! Get the gate, Rico! We've got to get out of here! A jak to się otwiera? No jak tu nie ma otwarcia? Can't get in. Get that gate open. I'm a sitting duck out here. A tu? Rico, you've got to open that gate somehow! Nie, nie tu. Ej, jak to się... Chyba, że tak. I tak. A wykombinował. We got evac waiting outside of Chirila. Lol. Is this everyone? Just get Mario out of here. I'll cover you. Target is fleeing. Engage. Damn! Reinforcements! Drive! Go, go, go! Ciu, ale ja myślę, że to są nasi. Go ahead, Rico! Use that chopper to keep those bastardos off our tail! Bastardo. A, to się będzie fajnie teraz robiło. Get ready! O, ciulinges. Przesadził. Trochę żech przesadził. Ale ino troszkę. No, to auto nie idzie rozdupić. Dobra, idzie. Ło. Jak ja sam w dupia. Mi się komp spali. No. Yeah. Ah, there's a military base. They'll be coming for us. We need to slow their reinforcements. Over. That base is going to send tanks after us if we don't do something, Rico. Just get over the bridge. No. That truck, Rico, the truck. Rico, where are Ale you? ścięło. We're almost there. Nie! No Drive, nie! drive, they're coming. Nie! To tak nie Come można. on, Rico, we need you. I need you too. Dobra, koniec tego materiału na YouTube'a. Tak wygląda generalnie... Gdzie są napisy? Tak wygląda Just Cause. Jak się komuś podoba, to niech se kupi. I da łapkę do góry. I to tyle. Dziękuję za uwagę. Pa, pa.